Jongsi komane abang pi mudra loan apply ji pu mathai bom polte nalitum laso video lang ikon laso video long mudra loan aputhang ni le son sonia lam nalitum phanan than pachini ponik po nalitum laso video lang lo polote documents copy pia son sikinang jima la pen ko son sika apply ning jima laso details alam bangke nalitum ethethini chini ponik po nalitum laso YouTube channel na anda subscribe pelang polte subscribe ikon la pen video nalitum share ponikon Tangni non pathek pen mudra loans scheme labang so aputhak ethethini alam labang so video long lang polonang lapen chethan polonang Tangni non mudra loan details aputhak le laso video long chethan polonang kosong si ka apply nengji copy pia documents nengji lapen labang so scheme ali ko an sikilong ji laso details le dak lang polonang mudra loan labang ke kidamtang 2015 and inkan si Government of India hin pen paklang poniklo mate ke launch poniklo laben labang so scheme lapang ke ong nai lo dak 10 lakhs an si labang so scheme mate labang so loan labang ke pon lo up to 10 lakhs lapen la son dokan kachibi lapen kapre dak business pen stamina li tum dong si jogdon example te labang ke jogdon long iklo lapen labang so alun labang ke pipon labang ke bank hin pen pipon pola pen NBFCS lapen MFIS lapen RRB na son tak si lapen cooperative banks lai tum si so loan offer bang ke alang li tum ahin pen si dak ki pipon polo na si mudra loan labang ke thom ando la da ko PPC so mudra loan along stame ko PPL loan sida ke doma la tanilin non nalitum phan la screen long nalitum tag long ji nil nang than pachini ponik po mudra loans are categorized into three scheme basis on the business stage ase mudra loans tame da ke thom an scheme da ke pipondo sisu loan labang ke up to da 50,000 an veji long ji ke tengsi 10,000 pen lapen labang ke new business lapen startup mate non si business ke cheng dun lang pulotang te nalitum la sisu loan bang si apply dun lang po lapen dotulang number 2 labang ke da kesor loan buta pupon kesor loan labang ke nalitum suri phoke pen lak pho an nalitum labang ke jong si apply bulte longji lapen lata business expanding aphan lo mate business la expanding ji loteng te nalitum la kesor loan si labang ke apply do nang po la pen 3 number labang ke putho dak do thula taron loans labang ta nalitum 5 lakhs pen 10 lakhs an nalitum jong si apply bolte long exi labang ke business needing growth mate business kapathe thui ji aphan de lala sila dak pen ke thom ando kadu ka pen ki cheng sila bang ke sisu loans lo la pen don tula bang ke kisur loan la pen dak 3 number la bang ke taron loan pusi pupon lo dasi labang so mudra loan a benefit mate ali labang ke la sono nilin ali puthak stabina than pechini pon ikpo la pen dak to pondo no collateral required mate nalitum labang so loan ke NG fan longle afro ba hema fro lai nalitum pinang ne la so loan apply je fan la pen la so loan kipi pon labang ke small traders la pen shopkeepers la son thak vendors la pen MSME and startup la hai to ban si pipon po la pen dokan ki do la pen la son an ka chujor la pen do lo dak example la self help group to man stamela solon bang ke pipon po jo la son lo la pen ale la bang ke la son lo low interest rate la pen depends on bank usually 8% to 12% unvet sidak and ponzi ale la bang ke direkta interest la bang ke la pen dak la bang solo la ke fixable repayment up to 5 years na tum 50,000 le en pustami 5 years amo mus nalitum complete nang po la pen
Dotulang help in working capital, business expansion, machinery purchase, inventor and the other needed. Lapen labang salon labang isi kerap business kapaching thorji aphansi labang salon bang kipi pono. Lapen government support under PMMY with the credit guarantee. Lapen government supports tami under la PM Pradhan Mantri Mudra loan labang so credits tami na nitum long ponikpo. Lapen eligibility for mudra loan lapen kumama tum sila so loan upon ke apply dun longjima lata dake tokpon dolo nali tum thek longji Indian citizen to cholo ata 18.65 bang bong tum an bang kila so loan pan bang ke apply dun lo lapen must have non from income guarantee activity manufacturing trading service small industry transport extra items to meda apply dun lo lapen business like shopkeeper lapen tenders traders lapen artisan small manufacturing units lapen food service units transport operator repair shop lapen small industry lai to monkey apply dun long lo lapen non monkey jong se apply ji pula documents copy pi ason se dak kenang ji lata nalitum kachini nang ji kinang sodlo documents kenang ji labang ke identity proof nang ji identity proof apana letum Aadhaar card pan card voter ID driving license sai huina letum pido nang po address proof apan nalitum ration card lapen passport Aadhaar mate utility bills electric bill sai da chokji lapen proof business proof apana letum kipido nang ji ladak business registration certificate do nang ji lapen soft license tami do nang ji lapen kaprek GST registration lapen kaprek son nalitum pido nang business proof apan jong se nalitum long high certificate soft license sabi pelotang tin nalitum odam registration certificate loso certificate pens tami nalitum apply dun long iksi lapen putho dak bank account statement at least the last 6 months bank statement nangji puta da ke topos tamila bangki nang ni data tek lapen income proof do nangji income proof na letum pinangji lapen ITR labangke lapen passport size photo nangpo lapen project report pinangji business plan jong sa nalitum 2 lakhs pen aki ong loans nalitum apply ji pulotang te project report labang pinangpo business plan ayoi lason lo documents amukha labangke lapen ke apply ji koson ma pulta how to apply for mudra loan koson sinalitum apply ji pulotang te nalitum da hini step doji you can apply in two way hini step nalitum long doji ko pp step ma pulta SCK da offline method lapen SC bangke online method la hini a process da ke tok mas ta meni li nalitum han nang than pachini ponik po offline la bangke ngason lo nalitum bank long dam nang po bank along nan tem te bokha ta bank along ko pipia bank long ma kidam nang jila ta da ke tok pondo SBI la pen PNB Canara Bank la pen HDFC ICICI la so bank la pen Assam Gramin long stame chok jo da pen stame penan ke na tum do igolo nang le tum te bokha dam pen aru dam igol la pen hoda nan tum mudra loan application a form hang nang po stame ala ni tum nar jui ko mudra loan po ai phis stame da ke thom an scheme mendo shishu do la pen keshor do la pen taron la so la ke thom an do la sinale tum ke cheng sila shishu loan pen na tum apply je bilte apply pa prang ikon la si shishu from na tum hang ikon la so form na tum hang pen fill up ikon la pen business details la pen kan sinale tum loan ke nang jima la pen repayment plan la hainali tum da form along do je la fill up do nang po la pen kenang so sort documents na tum pa bon do nang po la pen bank long submit nang po la pen bank verification la pen sanction loan jong sa nalitum eligible pulte la bank long ikpo la pen eligible be pulte nalitum man reject ikpo la bank la pen online process bang la sono isivet la online process nalitum kedam nangji lam so video description la stamina nalitum link long exi kalte te comment box long lang dami ko hoda nalitum link long exi mudra.org.in la bang so website long dam nang po nalitum ada net banking of your bank some banks allow mudra loan application online la pen penana bank hoda bank ke online pen ke apply long bank do la pen apply long le bank do la sinali to bank mo la chong wai dam igden no chong wai nang po la pen udam registration portal for MSME sinali tom la MSME la bang so certificate mate
odam registration so certificate la loan ka apply je aphan la bang ke nale tum odam registration portal la long dam pencil so certificate bang ke nale tum apply nang po la pen certificate long lo pulte la bang so da online la ka apply adem nang po so adem nale tum upload nang po la pen next step la bang ke visit your bank online loan application sanction select Mudra loan PMMY 11 fill application form upload documents submit online bank verification and approve so the same process nali tum ka apply nang jita offline online ta lapen online pulo tang te process prapchet ta thekji sinali tum na ban try gon ko bang sinali tum ke mejima online offline statement nali tum try gon lapen important points labang ke la son no labang solo la keno subsidy pipon pe lapen subsidy pipon pe po epis tami alang litum dag low interest mes labang so loan bangke nalitum long ponik po nalitum la personal loan la high end loan pulte pinang an the interest bangke ong chatiti la si non jong nalitum mudra loans jong se apply pulte nalitum la loan interest bangke komik po percentage bangke lapen subsidy bang do kokta hai jong sinali tum government scheme ben kopini scheme long kilong tang dolo plo tang te la example da stand up india lapen pm egp la hai scheme long jong sinali tum amen do plo nali tum la subsidy bang ke long lok ta hai lo lapen repayment tenure bang da 5 years so lage 5 years sang bong sinali tum suri cable and stame 5 years sang bong pasi paju nang po lapen processing fee la bangke sikai sita nang ne sisulu na phan bangke lapen normally for higher category jong se kapre jong se nali tumla ke apply ong chat bolta alang litum da processing fee ba pinang kok ta thek na bangke ni lista me apply play pinla la se lan bangke ni lista me chinne na penali tum jong se apply ji plote online apply ji plote la so video comment box long link long ikse la so link bang ni lipi ponik dat po lapen offline la bangke nalitum te bokhat bank long dami ko hoda detail salam nalitum arju dam tu igon jolala mudra loan jong si apply ji plote a process la bangke la sipini a video la bangke nili la dag soni details la mudra loan scheme aputhak na ke than pon bangke la anchola nili la bangso video ka bonai ta inut bahini subscriber tumnai pudu la so mudra loan scheme aputhak than pon tha pusini ne kiwan pig lo so video la bangke la sinali tum share ikon video bang karbeng long rasta me pala ignang la pen pasinik nang la pen la son update ali tum kilang long werje fan la so youtube channel subscribing do me thak me kadu ka ve karbitish 2.0 youtube channel long kilang ra do advance tami nilin pen kardom